Film powstał w koprodukcji Telewizji Wrocław oraz Ośrodka Kultury i Sztuki we Wrocławiu przy wsparciu i współpracy Samorządu Województwa Dolnośląskiego. Partnerzy filmu: Uzdrowisko Lądek Długopole S.A., Fundacja Polska Miedź, Wytwórnia Filmów Fabularnych we Wrocławiu, Muzeum Ziemi Kłodzkiej w Kłodzku, Centrum Kultury i Rekreacji w Lądku-Zdroju, Starostwo Powiatowe w Kłodzku, Starostwo Powiatowe w Ząbkowicach Śląskich, Urząd Miasta i Gminy Lądek-Zdrój, Urząd Miasta w Kłodzku, Urząd Miasta i Gminy w Bystrzycy Kłodzkiej, Urząd Miasta i Gminy Międzylesie, Urząd Miejski w Stroniu Śląskim, Urząd Miejski w Złotym Stoku, Agencja Turystyczno-Usługowo-Handlowa Polkonty Marcin Kurpiel. Sponsorem filmu jest właściciel hotelu Zamek na Skale w Kotlinie Kłodzkiej. Zawsze interesowała mnie historia, szczególnie regionów położonych na pograniczu. Ziemia kłodzka, dziś leżąca między Polską i Czechami, a kiedyś między Austrią i Prusami, to znakomity przykład właśnie takiej historii. Związanych z nią było wiele intrygujących postaci. Jedna z nich to, pochodząca z Niderlandów, królewna Marianna Orańska. Ja nazywam się Ewelina Schmidt, jestem pół Niemką i pół Polką. Zapraszam na wspólną wędrówkę śladami tej jakże fascynującej kobiety. Rodzina Oranin-Nassau należała do najwybitniejszych rodów europejskich od średniowiecza. Ciągle można znaleźć nazwiska, osoby o tych nazwiskach w gronie arystokracji europejskiej, ale w miarę jak zbliżamy się do końca XVIII i początku XIX wieku, ta rodzina wzbogaca się, nabiera także, można powiedzieć, pozycji publicznej, zdobywając stanowiska na terenie Niderlandów. Skomplikowane i zawiłe są losy i historia Niderlandów, narodowości zamieszkujących ten obszar, walk i sojuszy z otaczającymi je sąsiadami. Po wojnie wyzwoleńczej z hiszpańskimi Habsburgami doszło do utworzenia Republiki Zjednoczonych Prowincji. Tak powstały Niderlandy. W XVII stuleciu Niderlandy stały się światową potęgą morską i kolonialną. Namiestnik, książę Wilhelm III Orański, przyjął koronę angielską i wprowadził unię z Anglią. Po jego bezpotomnej śmierci nastał okres stagnacji, podczas którego Niderlandami rządziła republikańska oligarchia. Interwencja francuska ukróciła jej rządy. Francuzi przywrócili władzę namiestnika. Został nim Wilhelm IV Orański. Otrzymał większe kompetencje niż poprzednicy, między innymi dziedziczność swego urzędu. Ciekawa jest geneza narodowościowa rodziny Orańskiej, dlatego że ówcześnie rodziny arystokratyczne, szlacheckie bardzo się mieszały ze sobą, tym bardziej, że nie było granic ani kontroli, dochodziło do mieszanych małżeństw i ród Orański ma w sobie krew francuską, niemiecką, czy obecnie mówimy holenderską również. Można zauważyć, że kiedy rządzili jako namiestnicy Niderlandami, to w sytuacji, kiedy mieli kłopoty, mogli dokąd uciekać. Mieli posiadłości na terenie ziem niemieckich, mieli posiadłości, w których mogli się schronić, mieli kontakty i przyjacielskie różne więzy, na przykład z dworem angielskim. Na przełomie 1794 i 1795 roku do Niderlandów wkroczyła armia rewolucyjnej Francji.
proklamowano tzw. Republikę Batawską. Namiestnik Wilhelm V Orański uciekł do Londynu, tam zmarł na wygnaniu. Jego syn Wilhelm VI również zamieszkał w Londynie. Potem, korzystając z rodzinnych koneksji żony, zamieszkał w Berlinie w okazałym pałacu niderlandzkim. Żona namiestnika, Wilhelmina Fryderyka von Hohenzollern, była bowiem blisko spokrewniona z panującym domem pruskim. 9 maja 1810 roku przyszła na świat córka namiestnikostwa Niderlandów Wilhelma VI i jego żony Wilhelminy z domu von Hohenzollern, córka o wielu imionach, znana jako Marianna Orańska. W roku 1813, po bitwie narodów pod Lipskiem i klęsce Napoleona, Wilhelm VI powrócił do ojczyzny. Po kongresie wiedeńskim w roku 1815 został królem Niderlandów i, dodajmy, jedynym w historii królestwa monarchą absolutnym. Panował jako Wilem I Orański. Pierwsze lata życia królewny upłynęły w sposób, jaki przysługiwał królewskiej córce. Poświęcono je edukacji stojącej na dość wysokim poziomie. Guwernantkami królewny były Katarina van Ulft i Jakoba Helena hrabina Bentinck van Reetz van Ginkel. Ten młodzieńczy czas spędzała królewna w wiejskiej rezydencji Loo koło Würburga lub w Pałacu Królewskim w Hadze. Jak na owe czasy Marianna otrzymała staranne wykształcenie. Nie zapominajmy, że była kobietą żyjącą w XIX wieku. Wtedy szczególny nacisk kładziono na naukę języka francuskiego i muzyki. Jej nauczycielem był Laurent François Butmy, syn dworskiego klawesynisty. Butmy nie tylko uczył Mariannę gry na fortepianie, ale też jednocześnie komponował przeróżne utwory dla swej ukochanej królewny. Pierwsza wielka znana miłość Marianny, młodziutkiej panienki, była do Gustawa, pochodzącego z rodziny królewskiej szwedzkich Wazów. Jednakże ojciec Gustawa został wygnany ze Szwecji, a jego syn zatrudnił się po prostu jako oficer armii niderlandzkiej. W związku z tym para królewska rzecz jasna nie mogła dopuścić do tego, żeby ich córka Marianna poślubiła podwładnego króla. Istnieje jeszcze jedna teoria dotycząca nieudanego mariażu Orańskiej z księciem Gustawem Wazą. Według niej do ślubu nie doszło dzięki presji dyplomatycznej króla szwedzkiego Karola XIV Jana, który drżał o swój tron do tego stopnia, że groził Niderlandom wypowiedzeniem wojny w razie, gdyby Marianna poślubiła wypędzonego Gustawa. Jako młoda dziewczyna Marianna zakochała się bez pamięci w szwedzkim królewiczu Gustawie Wazie. Był rok 1828. Jednak doradcy ojca zdecydowali, że lepszą partią będzie Albrecht von Hohenzollern, najmłodszy syn króla Prus. I o dziwo, ten narzucony narzeczony nawet przypadł Mariannie do gustu. 18 października 1829 roku oficjalnie zatwierdzono projekt ślubnej umowy. Oto fragment dokumentu opisującego okoliczności zawarcia ślubu Marianny z Albrechtem.
W dniu dzisiejszym, 14 września roku 1830, wieczorem o godzinie 7 rozkazałem Ludwikowi Konstantemu Rabo-Kopesowi van Catterbuch, rycerzowi Orderu Lwa Niderlandzkiego, by rozpoczął on jako urzędnik stanu obywatelskiego działania w kierunku prawnego zawarcia związku małżeńskiego z jego królewską wysokością Fryderykiem Henrykiem Albrechtem Pruskim. Wesele nie było przesadnie okazałe, nie bardzo sprzyjały temu okoliczności, bowiem od Królestwa Niderlandów oderwała się Belgia. Wjazd młodej pary do Berlina i Poczdamu również był skromny. W ten sposób zaoszczędzono kwotę 1000 Reichstalarów. Na prośbę Marianny pieniądze te rozdano najuboższym. Małżeństwo Marianny z Albrechtem von Hohenzollern było bardzo istotne dla rodu niderlandzkiego, ponieważ Prusy były wówczas bardzo silnym, poważnym państwem liczącym się na arenie europejskiej. W związku z tym automatycznie wzmocnieniu ulegała pozycja pary królewskiej Niderlandów. Albrecht nie odstępował Marianny na krok. Para wydawała się być bardzo zakochana. Budziło to zdziwienie u wielu arystokratów, którzy zachodzili w głowę, co taka subtelna i delikatna panna widzi w niezbyt skomplikowanym, by nie rzec prymitywnym Prusaku, przywykłym do parad, garnizonowego życia i wojskowego poczucia humoru. Przez 19 lat, od roku 1830 do 1849, Marianna była żoną Albrechta Pruskiego. Urodziła 4 dzieci. Fryderykę Mariannę Charlotte, późniejszą księżną von Sachsen-Meiningen, Fryderyka Wilhelma Nikolausa Albrechta, regenta księstwa Brunszwiku, Fryderykę Luizę Wilhelminę Elżbietę, zmarłą w niemowlęctwie, i Fryderykę Wilhelminę Luizę Aleksandrę, późniejszą księżną von Mecklenburg-Schwerin. Jeśli chodzi w ogóle o mariaż z Prusami, był to dla rodu Oranien-Nassau bardzo istotny. Przede wszystkim graniczyli terytoriami, prawda, Królestwa Pruskiego i Królestwa Niderlandów. To sąsiedztwo było dość istotne. Podobieństwo było także wyznaniowe, nie było problemów z zmianą konfesji. Po wojnach napoleońskich Prusy nabrały bardzo ważnego znaczenia w Europie Zachodniej. Przede wszystkim bardzo wyraźnie zwiększyły swoje terytorium, przejmując część Nadrenii, czego wcześniej po prostu nie posiadały. Fryderyk Wilhelm III uchodził za osobę, która wygrała na wojnach napoleońskich odpowiednimi sojuszami. Najpierw z Napoleonem, potem z Aleksandrem, carem Rosji. W efekcie pozycja domu Hohenzollernów w Europie zdecydowanie wzrosła. Marianna otrzymała w spadku po matce rozległe majątki na terenie Śląska. Ale w jaki sposób jej matka, żona namiestnika Niderlandów, weszła w posiadanie ziem w tak odległej od swej ojczyzny krainie? Musimy cofnąć się do czasów napoleońskich. Rodzice Marianny uciekli do Berlina. Tam, sprytnie wykorzystując pokrewieństwo z królem Prus, podczas sekularyzacji dóbr kościelnych w roku 1810 kupili ogromne pocysterskie majątki w okolicach Lubiąża, Henrykowa i Kamieńca Ząbkowickiego. Te właśnie ziemie przypadły Mariannie po śmierci matki. Marianna żywo interesowała się swymi włościami, a rejon Kotliny Kłodzkiej polubiła w szczególny sposób. Walory lecznicze lądka i wielu innych uzdrowisk znane były już od średniowiecza. Jednak to właśnie za czasów królewny Orańskiej trwał swoisty złoty wiek kurortów. Marianna miała swój wkład w rozbudowę lądka i sama tu chętnie przyjeżdżała. Wśród pamiątek zachowanych po Mariannie Orańskiej w Lądku Zdroju na szczególną uwagę zasługuje pawilon Albrechtshalle,
Dziś pijalnia wody mineralnej i kawiarnia, wzniesiony w roku 1842 w konstrukcji drewniano-murowanej. Marianna nazwała budynek imieniem swego męża, najwyraźniej wierząc jeszcze w przyszłość swego związku. W roku 1866 wzniesiono tu również neogotycki pomniczek upamiętniający sfinansowanie przez królewnę drogi z Ząbkowic na Płoszczynę. Napis na obelisku głosił: budowniczej tej szosy królewnie Mariannie Niderlandzkiej wdzięczni mieszkańcy Lądka i okolicy. Majątki Marianny rozciągały się od Kamieńca Ząbkowickiego na terytorium częściowo dzisiejszej Republiki Czeskiej, ale także i w głąb ziemi kłodzkiej. W związku z tym Marianna bardzo często podróżowała na trasie od Kamieńca Ząbkowickiego do Stronia Śląskiego, a po drodze rzeczywiście znajdował się bardzo znany ówcześnie kurort Lądek-Zdrój. Już od średniowiecza znane było istnienie ciepłych wód i możliwości kąpieli borowinowych na terenie Przedgórza Sudeckiego i samej Kotliny Kłodzkiej, ówczesnego hrabstwa kłodzkiego. Już z XIII wieku pochodzi informacja, że takowe ciepłe wody znajdują się na terenie dzisiejszego Lądka-Zdroju. W XV wieku nawet na terenie Lądka-Zdroju powołano pierwszą jakby taką kąpielownię gorących wód. I to się rozwijało dosyć powoli, ekskluzywnie, podróże nie były jeszcze tak rozwinięte, natomiast na przełomie XVIII-XIX wieku stało się swego rodzaju modą wyjeżdżanie do wód po to, by się tam leczyć, a jednocześnie zabawiać, czytać książki, spacerować, spotykać znajomych, krewnych. I w ciągu XIX wieku to się ogromnie rozwinęło. Lądek-Zdrój stał się swego rodzaju takim megakurortem i od razu można powiedzieć, że stało się ten Lądek centrum wypoczynku i centrum mód, spotkań i intryg. Pobyt tam w uzdrowiskach nie był tylko leczniczym, był także fragmentem życia towarzyskiego, można by to w ten sposób powiedzieć. Ale również chodziło o to, aby znaleźć się w odpowiednim towarzystwie. W związku z czym bardzo często rodziny między sobą ustalały, że na przykład w miesiącu lipcu czy sierpniu wyjeżdżają na teren Pogórza Sudeckiego, aby tam zażyć świeżego powietrza, przyjemności bywania, prawda, wśród zieleni, no i oczywiście zabaw, które były dla nich przeznaczone. To nie tylko picie wody i można powiedzieć rozmowy przy tej okazji, ale również jazda konna, to również także wycieczki dalekie, po to zdobywanie szczytów na miarę, prawda, ich oczekiwań, po to, aby rzeczywiście sobie uatrakcyjnić życie. Budynek strojowy Wojciech za czasów Orańskiej wyglądał inaczej niż dziś. Jednakże już wówczas korzystano z leczniczych walorów tutejszego źródła i zażywano kąpieli w siarczanej wodzie. Podobno kąpała się tu również Marianna.
trzeba powiedzieć o łaźni Wojciech, czy o domu zdrojowym Wojciech. No dzisiaj ten budynek wygląda zupełnie inaczej niż wyglądał on w połowie wieku XIX. Widać więc, że Marianna Orańska orientowała się, co stanowi jedną z największych atrakcji Śląska. Właśnie zdroje, podziwiane przez przyjezdnych już od początku XIX wieku, stanowiły również duże pole jej działalności inwestycyjnej. Marianna, która bez wątpienia odziedziczyła duży zasób wiedzy, ale także i talent do gospodarowania, bardzo szybko i dobrze się bogaciła. Trzeba przyznać, że przykładała dużą uwagę do gospodarowania na swoich terenach, a te tereny były rozległe, bo obejmowały nie tylko Śląsk, nie tylko ziemię kłodzką, ale w późniejszym czasie także tereny w środkowych Niemczech. Osobiście Marianna pilnowała, dozorowała prowadzenia gospodarki w dzierżawionych na ogół majątkach. Kamieniołomy położone nieopodal Stronia Śląskiego to od czasów Marianny Orańskiej po dziś miejsce wydobycia znakomitej jakości marmurów. Na cześć królewny noszą one nazwy Biała, Różowa i Zielona Marianna. Nieopodal Złotego Stoku stoją do dziś wapienniki, kupione w połowie XIX wieku dla potrzeb budowy Kamienieckiego Pałacu. Dzięki tej inwestycji znalazła pracę spora ilość ludzi. Nadarzyła się okazja, żeby Królestwo Marianny zobaczyć z lotu ptaka. Stronie Śląskiej również sporo królewnie zawdzięcza, choćby hutor szkła. Przez długie lata nosiła ona nazwę Uranienhütte. Pamiątką po tej niezwykłej kobiecie jest też szkoła, dziś gimnazjum, od paru lat nosząca jej imię. Stronie Śląskie. W dzisiejszej bryle tego budynku można odnaleźć kształt pałacyku wzniesionego przez Mariannę Orańską. Pamiątką po królewnie jest też herb domu orańskiego, przedstawiający lwa w koronie trzymającego w łapie miecz, a znajdujący się na frontonie jednej z kamienic. Znamienne jest, że kiedy obejmowała dobra nad Renem,
Kiedy przyszli ludzie składając jej powitanie, rodzaj swoistego hołdu, powiedziała słowa, które są dzisiaj niezwykle aktualne. Przyszła na świat nie po to, żeby dla mnie pracowano, ale żebym pracowała dla innych. Marianna doskonale to realizowała w życiu. Budowała tak zwane ochronki, szpitale dla biednych, budowała tak zwane domy wdów, fundowała stypendia dla zdolnej młodzieży, założyła szkołę haftu dla ubogich dziewcząt z okolic Kamieńca. Jej wysiłek polegał także na zagospodarowaniu rozległych lasów, które zajmowały kilkanaście tysięcy hektarów. W tych lasach przeprowadziła szereg dróg, wybudowała 16 leśniczówek, niektóre z nich bardzo okazałe, stojące do dzisiaj. Także rzeczywiście Marianna tchnęła życie w te tereny. Pałac w Kamieńcu był największą inwestycją królewną. Oczywiście inwestycją dla niej i jej dzieci. Jednak Marianna Orańska nie zapominała o poddanych. Tu na przykład w Złotym Stoku wybudowała sierociniec dla dzieci. Maleńkie Międzylesie za sprawą królewny Orańskiej stało się centrum przemysłu drzewnego. Dzięki temu możliwy był rozwój miasteczka. Tutaj również powstały nowe miejsca pracy dla okolicznej ludności. W wyniku kontraktów małżeńskich, jakie zostały zawarte pomiędzy dworem niderlandzkim a berlińskim, w otoczeniu jej małżonka Albrechta znalazł się niejaki Johannes van Rossum. Był on przekazany, można tak powiedzieć żartobliwie, jako kamerdyner dla służby Albrechtowi. Ponieważ był to jedyny Holender w otoczeniu Marianny, musiała ona spotykać się z nim z racji jego służby, ale równocześnie też van Rossum przypominał jej ojczyznę. Była to jedyna osoba, z którym mogła rozmawiać w jej własnym języku, a przy tym trzeba powiedzieć, że zajmując co prawda społecznie niską pozycję, van Rossum był człowiekiem oczytanym, wykształconym, a więc stał na poziomie, który odpowiadał Mariannie intelektualnie. Romanse Albrechta były powszechnie znane. Czarę goryczy przepełnił jednak związek z damą dworu, Rosalią von Strauch, córką pruskiego ministra wojny. Miłość nadeszła niespodziewanie. Był ją Johannes van Rossum, pochodzący, tak jak zresztą Marianna, z Niderlandów. Jego ojciec był zbieraczem ziół, jego matka prowadziła mały sklepik. Sam Johannes po służbie wojskowej pojawił się u księcia Albrechta jako lokaj. Potem był książęcym urzędnikiem. Marianna zauważyła go na pewnym balu. Cóż, miłość nie wybiera.
romanse stare jak ludzkość, ale tu trzeba zwrócić na to uwagę, w jakiej grupie społecznej te romanse po prostu są nawiązywane. W tym środowisku romanse zwykle dotyczyły mężczyzn, szczególnie mężczyzn na wyeksponowanych stanowiskach. Chodziło o władców, którzy miał prawo do takich romansów, ale za nim wzorem króla wszyscy inni z arystokracji postępowali podobnie. Ale też romanse zdarzały się i to w przypadku Marianny Orańskiej stało się jakby faktem, że wśród grupy szlachetnie urodzonych, ale niemajętnych i grupy służących można też było znaleźć takie romanse. Związek Marianny z Koniuszym nie był tajnym związkiem. Jej nieudane małżeństwo się rozpadało, w końcu rozpadło, doszło do rozwodu. Związek ten nie polegał na prowadzeniu się za rączkę i ukradkowych pocałunkach nad potokami górskimi. Z tego związku narodziło się dziecko. Dopóki tego dziecka nie było, to sam rozwód był do przyjęcia. Nawet dla Hohenzollernów, mimo że ówczesny król pruski był bardzo pobożny, niemniej w jego rodzinie pokolenie wcześniej był rozwód. Natomiast w momencie, kiedy małżeństwo się rozpada, a w dodatku kobieta jest zamieszana w jawny romans, morganatyczny romans, to musi spotkać reakcję. Uczucie rozkwitało. Marianna była brzemienna, ale doszło do niebywałego jak na owe czasy skandalu. Rozwód, romans z Koniuszym, nieślubne dziecko. Tego dworowi pruskiemu było aż nadto. Nie zapominajmy, że była połowa XIX wieku i daleko było do liberalizmu dzisiejszych czasów. Związek Marianny z osobą, która była zatrudniana przez nią, prawda, czy przez męża, był wielkim, powiedziałabym, despektem przede wszystkim dla małżonka. Następnie był despektem również i dla rodu w ogóle, Oraniennassau. To te dwa rody w tym wypadku czuły się pokrzywdzone. Druga sprawa była taka dość istotna w tym, że kobieta ujawnia takie, można by powiedzieć, potrzeby i na dodatek spełnia te swoje zachcianki. Było to źle przyjęte w towarzystwie, ponieważ raczej to towarzystwo było trochę kołtuńskie, uczciwie mówiąc, i wobec tego pewne rzeczy się zdarzały, ale nie należało ich eksponować. Dbałość i troska o poddanych, skromny i bezpretensjonalny sposób bycia, serdeczność, z jaką odnosiła się do każdego człowieka, wreszcie powszechnie znana hojność, powodowały, że Marianna była kochana i uwielbiana w swych włościach. Podróże Marianny i Johannesa były coraz częstsze. W roku 1848 w pobliżu Warburga w Holandii królewna kupiła majątek z dworem Rusthof. Tam rozkwitło jej uczucie do Van Rossuma.
Albrecht, urażony w swej męskiej dumie, oskarżył ją o zhańbienie rodu Hohenzollernów. Wniósł oficjalny pozew rozwodowy. Reakcja nastąpiła, była bardzo ostra. Zabroniono najpierw przebywać Mariannie w ogóle w Berlinie, a potem w ogóle na terenie Królestwa Prus. Po sprawie rozwodowej królewna wraz z niewielkim dworem udała się w morską podróż do Włoch i do Ziemi Świętej. Podróżowała jako hrabina von Seitenberg. W Katanii, 7 miesięcy po rozwodzie, 30 października 1849 roku przyszedł na świat owoc miłości do Van Rossuma, Johannes Willem, ukochane, niestety przedwcześnie zmarłe dziecko królewny. Psychiatricka Leciebna, Bila Woda. Po tej całej aferze król pruski zakazał Mariannie przebywania w Prusach każdorazowo dłużej niż 24 godziny. Doskonale wiedział, że rozpoczęła budowę pałacu w Kamieńcu Ząbkowickim. Więc Marianna kupiła sobie w miejscowości Bila Woda, kiedyś po dawnej stronie austriackiej, mały pałacyk i zamieszkała w nim. To tylko 10 kilometrów od Kamieńca, więc codziennie dojeżdżała stąd na plac budowy, nie łamiąc prawa i nie narażając się na przykrości. Jak widać, świetnie sobie radziła. My, kobiety, jesteśmy sprytne. Nie doceniacie nas, panowie. Idea budowy pałacu w Kamieńcu Ząbkowickim powstała w roku 1838. Kamieniec Ząbkowicki to miejsce znane z dawnego opactwa Augustianów. Był tam ponoć również gród. W tym momencie, kiedy rozpoczynano budowę pałacu, były tam jakieś średniowieczne ruiny. Idea była czysto romantyczna. Wzniesienie zamku, pałacu na wzgórzu, z którego rozciągał się wspaniały widok na okoliczne góry. Miejsce ważne, miejsce z pewną historią, to jest typowe dla idei romantycznej. Całość miała być otoczona ogrodami. Do współpracy fundatorka zaprosiła Karla Fryderyka Schinkla, najbardziej znanego architekta owego czasu, pełniącego funkcję ministra budownictwa Prus, a jednocześnie jednego z najwspanialszych przedstawicieli niemieckiego romantyzmu. Kamieniec Ząbkowicki jest miejscem niewątpliwie najbardziej kojarzonym i związanym z królewną orańską. Pałac powstawał przez kilkadziesiąt lat i tak naprawdę w pełni ukończono go wiele lat po śmierci Marianny w roku 1900. Imponował rozmachem, przestrzenią, bogactwem wystroju i przemyślanym otoczeniem parkowym. Księżna bardzo interesowała się kształtem przyszłej rezydencji. Świadczą o tym liczne listy, które wymieniała z twórcą, ale na pewnym etapie większość decyzji pozostawiała swojemu miejscowemu architektowi, Fryderykowi Martiusowi, który właściwie wykonywał tą z góry przyjętą, założoną ideę Schinkla w sposób niezwykle udatny. Ale i tutaj Marianna Orańska wtrącała swoje uwagi, chciała, żeby ten pałac miał bardzo określony kształt, niezwykle dbała o to, żeby był tutaj mocno zauważalny kontakt z otoczeniem i ogrodami, które były projektowane już po śmierci Schinkla, już po roku 1841.
Dziś pałac w Kamieńcu jest jedynie cieniem dawnej budowli. W roku 1946 spalili go Sowieci. Reszty dokonali Polacy. Marmury z rezydencji dziś zdobią Pałac Kultury i Nauki w Warszawie. Patrząc na wyszabrowane i zniszczone wnętrza, trudno uwierzyć, że kiedyś wyglądały tak, jak na tych starych fotografiach. Prócz swej siedziby królewna wybudowała tu dom dla samotnych matek. Zachował się też poewangelicki kościół, wzniesiony według projektu Ferdynanda Martiusa, ucznia Karla Fryderyka Schinkla. U schyłku lat 30. XIX wieku Orańska kupiła Międzygórze, próbując rozwinąć tu turystykę. Z tego czasu zachował się zespół budynków, w tym tzw. Dworek Marianny, w którym królewna mieszkała podczas swych przyjazdów. Powstał wtedy pierwszy pensjonat. Nad wodospadem strumienia Wilczka powstał mostek i w ten sposób było to jedno z najbardziej znanych i rysowanych przez podróżników miejsc na Dolnym Śląsku. Co za romantyczne i nastrojowe miejsce, jak z dawnego romansu lub powieści o duchach. Nic dziwnego, że nasza bohaterka kazała tu, dla podziwiania krajobrazu, wybudować mostek. Wierzę, że do dziś spotykają się na nim duchy kochanków. Dzień dobry. Dzień dobry. Witam serdecznie. Również witam. Co się stało? Widzę, pani tak siedzi. Zmęczyłam się drogą. No, nie jestem przygotowana. No właśnie Widzi widać pani, jakie buty. No, To- bo chciałabym się dostać do schroniska pod Śnieżnikiem. To dobrze się składa, bo jadę do Kletna, to mogę podrzucić na przełęcz Śnieżnicką, a stamtąd już będzie blisko na halę pod Śnieżnikiem. Bardzo chętnie. To zapraszam. Dziękuję. O, proszę uważać przy siadaniu. Proszę zapiąć pasy. Zaryzykuję twierdzenie, że Orańska była pionierką turystyki górskiej. W 1838 roku kupiła Międzygórze, a 2 lata potem, zachwycona urodą tego miejsca, wraz z ojcem, królem Wilemem, weszła na szczyt Śnieżnika. Dzielna dziewczyna, ja bym chyba nie dała rady. Kilkanaście lat później królewna przejęła te tereny i zaczęła inwestować w turystykę. Droga, którą jedziemy, powstała w 1871 roku. Pewnie wtedy nie była jeszcze tak strasznie dziurawa. Na miejscu. To dziękuję za 15 podwiezienie. minut do schroniska. Dziękuję również. Do zobaczenia widzenia. na szlaku.
Królewna Marianna zastała w tym miejscu szałasy i pasterskie szopy. Postawiono je w 1809 roku na polecenie hrabiego von Magnisa. Marianna sprowadziła cieśle ze Szwajcarii i poleciła mu wybudować tu tak zwaną Szwajcarkę. Po niemiecku Schweizerei am Schneeberg, Szwajcarka na Śnieżnej Górze. Pierwotnie to była gospoda, z czasem przebudowano na schronisko. Schronisko na Śnieżniku jest położone na wysokości 1218 metrów nad poziomem morza i jest jednym z najstarszych na dzisiejszych ziemiach polskich. Utrzymująca się skandaliczna atmosfera spowodowała, że Marianna postanowiła osiąść we Włoszech. Stąd między innymi w Rzymie kupiła piękną willę, zwaną Villa Celimontana, ale po krótkim czasie zorientowała się, że gospodarowanie majątkami na Śląsku i na ziemi kłodzkiej z takiej dużej odległości jest niezwykle uciążliwe, a nie chciała jednak tak postępować. W związku z tym w 1854 roku nad Renem kupiła majątek Reinhardtshausen, który stanowi dzisiaj część miasteczka Eltville. Jesień życia Marianny mogła z jednej strony jej nasuwać wspomnienia, że coś może straciła, co mogłaby zyskać, gdyby to życie nie potoczyło się tak, jak się potoczyło. Ale z drugiej strony miała też poczucie, że coś zdziałała. Przede wszystkim zdziałała dla ziemi tej właśnie tutaj śląskiej. Nie była ona przyjmowana ani na dworze holenderskim, ani na dworze berlińskim, ponieważ była kobietą, no można powiedzieć, pohańbioną. Natomiast kiedy umarła, sytuacja nieco się zmieniła. Dwór Hohenzollernów wydał specjalny komunikat, który był odczytany we wszystkich kościołach protestanckich na terenie władztwa Hohenzollernów. Bardziej powściągliwie zachował się dwór holenderski. Z czasem jakby to zaczęło słabnąć. Nazwano imieniem Marianny księżnej orańskiej wyspę na Renie. Postawiono w stulecie jej śmierci pomnik w Holandii. Kiedy doszło do pewnego pogrzebu na początku XX wieku w Kamieńcu Ząbkowickim, wiele lat po śmierci księżnej, pastor wspominał tą babcię jako piękną, cudowną i dobrą kobietę. Odeszła cicho i skromnie, tak jak żyła. Była niezwykłym człowiekiem i o tej niezwykłości świadczy całe jej życie i to, co po sobie zostawiła. Ja jako młoda, współczesna dziewczyna widzę w niej kobietę wyprzedzającą swą epokę. Nie unikała ciężkiej pracy, angażowała się społecznie, wychowała nieślubne dziecko i była rozwódką, wprowadzając w świat tradycyjny nutę emancypacji. Być może z konieczności, ale jednak. Królewna Marianna Orańska zmarła 29 maja 1883 roku w Reinhardtshausen nad Renem. Pochowano ją na cmentarzu w Erbach, obok ukochanego Van Rossuma.